Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añára bekkún bála así, Allah ye onorá bekkúnore bála rakók. Tóile hás gorí añára aijja ekkán endilla ek zohanat mazé aigí goi, ze ek zohanat mane ki, ziín niki añárar maa boinain asé, endilla kessú guragara zer fainde ar dhoóñr maiyafuainde fonná foredde onorá só. Háfez bonibolla buli Kuranore ezzo goredde, endilla ekkán ek zohanat mazé añára aiccí. Tóile ítarattú kessú komzuri asé, komzuri gún onoráre buzáiyum, onorá bídiyo aré cúru óite ahéri foijjonto saiba, ar onorá fottí ezzone cíyar goríba, ar tarár komzurir hotágin fúniyaré ze zeddúr fare eddúr modot goríbolla kucíc goríba. Tóile ehón aññí komzuri gán onoráre dahái di, ziyán niki onorá sairó dhahattú thoinor gíra diyaré, ottú dhoóñr dhoóñr birali diyaré, añárar boinain iíne fonná foríbolla buli ek zohana bainné dé dehór. Yián honó honíkiyór bajet loi bainné dé noó, yián óilde ziín niki bolokor komiti ókkol asé, ítara túra túra modot goríyaré, alhamdulillah, eddúr cúndor goríyaré baní faijjé, ziín añárar guragara boinain asé, iíne háfez bonibolla buliyaré Kuran Córiforé ezzo gorí farer. Tóile báiyain, yián ekkán bodda kúcir hóbor, bolokor maincé modot goríyaré guragara boinaindóre háfez banaibolla, fonná foríbolla endilla ekkán zaga gorí diyé dé yíanor mazé. Ítara zettór mazé háfezi fonná foríbolla boiyé, é thaimor mazé ítarattú gorome gaa bízi zagói, ottú sóppor nái, fen nái dé yíanolla buli. Tóile ek lombor zorurot óilde ítarar ziyán niki ottú ekkán sóppor diya foré, sóppor gán zodi ze honó uggúa báiye di di faro dóile becá beci faida óibo. Yar fore zaiyaré ítarattú kessú fenor zorurot, tinnúa faro, sairgúa faro, selim fen di faro dóile yiáno becá beci faida óibo. Añárar ziín niki boinain, guragara boinain dé háfezi fonná foríbolla kucíc gorér otóba forér, ítara fenor tole cánti goríyaré Kuran Córiforé forí faribó, taráttu ocánti nolagibo. Yar fore arekkán komzuri asé dé, uggúa betari asé, betari uwá becá beci cóñro, 15 empiyar óite 20 empiyaror bútore. Ze honó uggúa báiye zodi endilla tinnúa sairgúa fen loiyaré otóba uggúa betari loiyaré ekkán solar loiyaré di faillé becá beci faida óibo. Tóile yiánor babote aññí zeddúr zainní eddúr onoráre hoiyí, ar onoráye cúndor gorí buzí faijjó. Ar onorá kéyal gorí só, añára boiccí dé zagagán sémoçororó boiccí dé, yiánor mazé honó bisáibolla honó ekkán ziníc nái. Ze honó uggúa báiye zodi ekkán koza loi di farilé, lamba otóba 30 fut, fatari 10 fut, eddúr gorí zodi se ekkán koza loi di faro dóileyó, ziín niki añárar boinain ókkol eçé Kuran Córiforé ezzo gorér, ítara iínor uore boiyaré cúndor gorí forí faribó. Ek zohana yiánor mazé ziín niki bairor ziníc ókkol lage, guragara iín háfez sáb ibáye aní de, bec dhoóñr zorurot fore dé ziníc cúnda asé, maincóttu magiyaré luwa fore. Onorá zodi modot gorí faro dóile hámaka goríba. Eskrinor mazé uggúa lombor táibo, ibár mazé kol mariyaré, bídiyo kol hotá hoiyaré, onorá háfez sábor átor mazé ziníc cún di faribá. Eçé yiánor háfez sábor hás gorí betonor honó bebosta nái, ar fen solar ziín niki dahái diyé mastor sábe, iín sóiyi eçé bútore honó ekkán gotmot nái. Sóiyir uore. Ek lomboror mazé toinor sáni hísafe sópporor zorurot. Dui lomboror mazé fuain fonná forer, goromor hálotor mazé beci duk far, fen di faille beci behétor óibo. Tin lomboror mazé háfez sábor betonnan honó dháijjo gorí faille yián beci cúkuriya óibo. Solar betiri nái, asé din asé, gura mikká uggúa betiri, 15 empiyar betiri, are 50 watt anik solar asé. Yián loi honó dóilla bol dun zole diri, uggúa duwa bol zole. Zibá niki sóppor asé, sóppor ar de fenor zorurot beci. Fenor zorurot beci. Tóile báiyain, onorá fottí ezzone buzí faijjó háfez sábe ki hoiyé dé yián, yiánor mazé honó cók cúba nái, dhairek aññí nize aiyaré fuainde zendilla boiccé, endilla gorí aññí yó boiyaré tarár hálot saiyaré, tarár komzuri saiyaré e hotágan hoiyí. Onorá honíkiye inkar nogoríba báiyain, yián ekkán Islam dórmor fet fiçí, añára fottí ezzonottú ham iínoré kodor gorá foribó, muúmikká age zai fare fán kucíc gorá foribó. Ze zentú fare entú modot gorá foribó. Añára zodi modot nogorí dóile añárar Islam dórmor fet fiçí iínoré añára tuwai nofaiyúm. Islam dórmo goróiya, Islam dórmot áñçoiya manúic añára tuwai nofaiyúm. Tóile étalla hoitó saidde báiyain, ze zeddúr fare eddúr modot goríba, modot gorí nofaró dóile hámaka bídiyo aré cíyar gorí óile modotor baki boniba. Onorá só hodún añárar bái boinain ókkol, ziín niki añárar cóñço boinain ókkol asé, ítara hondilla cúndor goríyaré forodar sáte Kuran Córiforé muúntu loiyaré boi táikke. Só añára aiccí dé yiánolla buli ítararé essán nizam maraiyí, añára baáttu táite beci cúndor gorí foinné ítara Kuran Córiforé foredde. Toi arekkán hotá hoitó saidde, yiánor mazé ziín niki fonná forar añárar boinaindóre, íba ki morotfua háfez náki maiyafua háfez? Maiyafua háfez, maiyafuaindóre fora de. Mani morotfuaindór andare fora nái ere? Nái, nái. Zibá niki maiyafua háfez sábe ítararé fonná forar añárar boinaindóre. Ji. Yá uggúare honó dhahattú honíkiye endilla baáttu beton dedde endilla asé né? Beton dedde endilla honíkiyattú nái, íba leuzilla fora honíkiye dile lor. Mani ze honíkiye kúci gorí 1500, 200 dile lor, ar noóile nolor. Noóile no faile nolor. Tóile báiyain, onorá só, tuñí edde aññí baár mikká hamai fari baade yó endilla uggúa moulovi sábore, háfez sábore beton dibolla kucíc nogorí. Aziya uggúa maiyafua háfez boniyaré de asé, añárar koumor maiyafuaindóre, koumor fuaindóre kédmot goríbolla bóliyaré, síra goríyaré, komiti ek zohana bani diyé de yíanor mazé lami giyé goi. Yar fore zaiyóre maincé kessú dile lo, ar noóile Allar waste gorér. Nizor elóm mane zari tákere nizottú asé de yían ar uggúa bóinoré share gorí farer, ar uggúa bóinoré di farer. Tóile hondilla kúcir hotá sóo báiyain, onorá zodi endilla ekzó hána yíanot modot gorí faijjó de óile, onorá becá becí sóabot mazé báki ói faribá. Onorár bafmar namot otóba dada dadi nana nanir namot egana guccír ze honókiyór namot mazé onorá solar, betari, fen ar ziyán néki orot sóppor asé, iín modot gorí faribá. Iín modot goijjó de óile óite fare ítara ze honó mosiyotot mazé táke de óile koboror foror mazé Allaye óite fare mosiyot yíanoré uddár gorí di fare, tuñí diba de ziníc ún loiyaré. Hé, añár nombor óilde 01814343524, 01814343524. Tóile báiyain, onorá lombor ibáre cúndor gorí aré tulí aré onoráttu dito mone hoilé diba, bekar hotá, fáca hotá hoibólla kol no maribá, ze ziyán néki ham goríba, sóiyi gorí goríbolla kucíc goríba. Iín honó báiyain Háfez sáfor górot nibo de yó no, añár górot niyom de yó no, honikor górot nibo de no, de yían ekkán Islam dórmor fet fiçir mazé bebár goríbo de endilla ekkán zagat mazé báiyain, iín boói tákile yó ekzó hánat mazé óde onor ziyán néki amolnama asé, yíanor mazé sóab foóñsat tákibo.